Bapak-bapak dan ibu-ibu di sebelah kanan dan kiri Anda bisa... Minum obat dong, Mas. Udah, tapi dahaknya susah keluar nih. Mas! Mau keluar? Mending dahaknya aja yang dikeluarin. Nih, minum Siladex ME. Batuk berdahak, minum Siladex ME. Mukolitik ekspektorannya aktif bekerja mengencerkan dan mengeluarkan dahak. Betul kan? Siladex ME aktif tuntaskan batuk berdahak. Produksi Konimax.